uya kigimo mwancho muligereri bw'ensoko TV asemambia bono ngo kwaliga nande tunyaraka batogoso asenkwana ya bene asechinga kichia bono mambia na nigo mbwato mugeni ukuru ikinyuru kya nyankarangani na anena mono ntagete mweli baganya ariko baga kumanyiga bwate kirenga iguru nga agenda 24 na tutaite koraligereri iguru yemirugo 27 yes kali 24 wala agenda tikora baira nimage agenda 27 anena mono na chitega igenga kiyemo aguru nga Duke Obobagi nakiyogendete Mr. Duke mbya mono morari na kwa niaba ya Ensoko TV mbya mona zega simokora asoko tenero bomaini na o educate umwana inji mbya mono nakiyogendete ko ruri twatiganete mbya tore still the agenda is on. The agenda is on. Yes. Agenda 27. Yes. Mwabigire bitambukiro bya sukirake bya chibusi. Kwanza one of the agenda twabwate ne okwo imbichi gabona Nyamira. Kai. Tigangire ribagiri ya bene. Wakera aba MC bari banyamira. More specifically umusike matwere kurunyambonya matuta. Asogo tenere kene nago wanja gokonyo mwana njo Nyamira. Enega simwa bwene ndokora kare. Lakini oye mwanyoriru at least mwabokire ndoje mwansira kolegasi. Okay, wacha kanegie kenene na takasini niyo mwanchu muligereria unere kawaida gaiganto bwatelingana lili tukoliri konyara kabali gotora mo director itadlibe kasembeo elitonyara kabato komanyanga nkikili Mr. Duke aratate byumbagi igoro ya elingana lili mwamuli litukolia lero na mono ntagete umu director itatulibe kirasembeo na bono ninche munyene konyara kabanko likwana mwancho muligereri astogonyara kabatogo tebanga lichiko nigo libwekaine neusi yoro nyambobe na boliko bwata ebiromie bikebike munene lichiko no mosomeno digo akamoto na maega ngorore digo biye nyambobe ngabire bikebike nande kubwa mono ngai chiko ndiko pagwa lichiko onye kwabunire digadress nga kioro monena osomoke bado ganto ikoro nyamena baro kubwata nabwe nga lichiko na deryo lakini batebanga likaliko bwate biromye bikebike no insect chinsinini nabo likubwata asige songo baadhi ya small the small dogs, small fish and a big fish. Nero ni ruzi guroje. Like kero toko kwana. Lichi kondi bwate kiro egesusuro kiai. Ne bagwa diri komatanga how long. Eko ira ikera banda inaba kero kereke nene inga kentambe. Chinsu chinge na ichiko bwato. Chinsu ichi nene koja jide jate makwebisa. Lakini yo mweri oe. Koja jide chia bwato. Mweri go chachiri chia bwato. Bacha bate babande nga inyoni nenswe nabakira atwara ubu amate. Lakini nde nga ichiwe cyo gutwara ubumenyo. Ninde tuabolete bayiga. Ejo dirabe ko irukege ndago cyari etige nswabu nensuro chendo chemenyete ensu yale ngani go muntu inse na nyoni yanyele ngani wa muntu bwate chimba boko iruko bwato ko bwa kurwa ogenda maite enswe ese bwate chingurwaro nigora embeo na nabego chancera abero no mutegoro lakini nende ensu erondo chali bwata marifa aba nenyoni nabeko myogambaka ya rosa Ayo. Kuchere yarosa. Yago. Yenyo ni yarosire. Yenyo ni yarosire. Me twara kirenga kyalenga ekenese mambia bono. Twatete turaligirie mirobili ya devolution. Boniga county ya mini county ya Nyamira munetene ne bono iga. Mugabana gali impeached. Yes. Ibitambukiro mbiroro mugabana kerarusi gwabisi. Wetere kura yogo tatwaro kwegeye na gucia sale n'aba MCA kira yakorekanire boigo. Sabali ntangani ne yokogenda Senate. Ya kabere nera nabwateli bagali yokogenda busibwe kigambiro. Namane.
egera nyoro bwene bwene begotoka bali bako musita bagoteba ngama mocho naro ronyole takorete mamocho because unless ya very proved beyond reasonable doubt mogoteba agenda 27 no ya ringe ese chingolikire chiricho goteba umugaba nagendeka e feeling ne rili bone ese ground bone ge ground abana inchi banzire kororo borabu bana inchi banyamira bayanirake ekitu abere tokoteba nga egabane yegendeka magosa korre igara tarani yani atari konyara ko biseka na kero kende amagosa ya manene aikire even senate mwako debi kunga mbobore irangora ebinte byo gukora the most serious allegation and ngo the human minto mugabano yotiga meaning obere impeached endonge badanga mene take care ubugambi bwaye bwakiro mwere badanga umegonga ukuta one kero mugabano imugeta kabeka ki assembly ibere aronga bunge mashinani ngobori egeto wakachikura nkereke kyaungari nagegoroko njengo wakigeto eko kunyagachi primary inze kuimuka kureji nyagachi primary is gazetted nemanyirenga it's a bowling center inyimo kinyagachi primary nyire nyomba mwane abantu baje banse gokorera ishuri ororo kikuranje cyakira umwana aho echiko banalfied the Nyamira County Assembly has been gazetted as a when the gold legacy yae mugabano yakaimuka akaire assembly ye ekokorerwe esaiga yomo MCO yomo out of that tuganya tubwate chi speaker ibere lakini tana wapi umetese saiga hiyo. Okay, let's agree, Duke. Him is the father of the county. The backstops as a governor. He has been attending. He has been operating punge mashinani. Ekerege ndigi ya Senate. Senate yakamotelinga governor mboboda. Gentege kuro kupunge mashinani. It's not allowed in Kianjiri. Kachiotige. Naje tatige. Akaruo, they have proved a whole budget. Ekoendali, ekorani mdoruwesa gaime. Out of time Nyamira County ka lose chiwes. Noroje. Lita kwa bekaligi ya gabune saigo manyete na sechinkwa na chiko koreka na chindonge. Lakini ende egati ya mamocha ya bwate no igenete ngaba MCM bwate obunyamasi barachi go prove beyond reasonable doubt take araba ikirebo sibwe Senate. No, the case I've told you like this. Bunge chipunge bali chiko Nyamira kia mpaka Senate if you follow well and if you can read nkie Senate ya motebeti ngakachotige binte byanje ibinte binabitigete akabeke after that a budget ikaba approved ekaende katakunu ali mashinani and that's what of the evidence you basa budiga Senate wachumuligereli nduche Duke Obagera tabanga part of the evidence asema bya babo edio neri gosori nene sana umugaba namanye akoletera kini atamanyeti because abugetenga nabakorani account yeringa nge kiosk. Okay, you want to tell him munga machiko naro and barayo kabasika machiko whatever watebire igoro ya magane kabina lakini no igenete nga mbabugate igen boni gamate gendo gichikogenda busyo neki nakilike bugate threshold yani batebanga kibugate obunyamasi buli bukira abanyara kwa bakoreso mbabugate ability bachikoerese senate ya mamocho bamuirete busyali kurwese judge sheet because o impeach negenteke no go chikoenda koeresa koerera kilike irete umugaba nakaba impeached negento kindi yakabira. I think as a petition wachikobeka Senate mugabano yabwate ntu achenda 27 duwata magosa nge 47 na itu aeta ba to asabe the GMCH to make the part of their evidence. One, Nyamira has lost a lot of money
because of negligence ignorance yo mugabano. 2 a case ingera EACC. And I want to tell you EACC ya conclude the case na renganga yekwanera. Igabana ya kanete chibeza. You know actually the last time to arrange EACC the file is with ODP. ODP bonero wende kwekorega wana. Ikera erebwe ko monyene nanje tenga ki akaira ni chibeza. Ayibite. Ikere ni chibeza echi EACC gateba nabo twakwabeire umuntu umwe lakini ntobwa there is criminality part of this thing. Itutanya kwabera magana ya dale duke dara magana ya se public domain. It's in public domain. The amount of even the governor himself has confessed. Akobaranga yotanga ki ebeseri yarenga magoso lakini ne irani. Tadinga ngezoko mutamera. There is evidence. Ikogote bagaiga. Kialinge part of the is part of the proceedings. Yes, one of it. Mwanchu muligereri ne mambia bona tugendete kuligereria ne mono ase serikali na kuligereria devolution ngakia kale mirimo tuachakire ne chinsa sekuru ase county ya Nyamira tuli na Duke Obobagi akuru kinyorukia nyangarangani. Another one are there are several court orders. Igabane ya iginoire intentionally. One of the order and this mungwana na ari cliff or Kitutu Masabari was qualified to be chief officer or executive environment. Graduate court akabwe keskeri egabane kaba ordered am reinstate and am appoint. Kora tendara kubuli edeli talio monto gukwana. Yes, it's in public monto yo the particular candidate. Na etwe mandate ya serve the county government no mugabana bwe kumanyana. Yes, he was appointed. Mugabana na mu appointed ya kara serve. One, there are some politics. He qualified to be the executive. I was have environment. I was have environment. Yes. But he got to compete among other candidates. Yes. But Koreala in government yago mugabana na bibu kene Koreala in national government. Yes. President boni ngana bigu muketebe na appointiri Duke abo mu waziri environment. Yes. Ebe subject to. Yes. Ochigweti gune bunge. Oyo whatever. Ekera abete vetted. Nerwe ko manyano yegenete ngo etire gose gabeta appointed rano mugabana kamurusia bisi. I'm discussing on a ruling from court. What the court decided. No, yeah, I'm not leaving the ruling here court, but I'm asking na etuli baga no mugabana ara county government ya Nyamira at any given time. The governor was ordered. That is, the guy was supposed to be. Okay. Out of that, Mungwano was paid this money, 4 million. Okay. In a county assembly and a county in Nyamira. You see, you are paid for services which are not rendered. We lost money because of what? A governor would disobey court order. Wanchu muligirili nindo chega message ya Morning and Soccer TV from the impeached governor saying it is not final. Former Embu governor was saved by court, David Korwakisi. Okay, what you can say. Ati nini? Maiko doyo nde maiko. Kwa nini wamengojea hadi wakati uchaguzi wa Nyamaiya, Ekerenyo, Nyansiongo, Mambia weikire jitariki 27/11/2025 unako eresa tuwaonyeshe fumbi only UPA Nyamaiya, Nyansiongo na Ekerenyo. Yeah. Eye kubwata nigwere na umuligiryo ya mateba kurusi ko mugabana abisi go kubwata ni guno bochorio boke asomo simamo yaro reka ndi ko tabwatia forces chirikire cheserikali. One, I want to say this and kebasa bananchi baito banyamira bari bantegerete nga okurusi ukonya nyaribo in office nkubwati an association with the by election chire Nyamira chire Kerenyo Nyamaiya na Nyansiongo. One, assembly ne bwate chinguru okorega siyabo nande ntubwati power yogo ba dictating and wabwenda okorega siyabo. I can say these are coincidence. Yani ndo via chirit ham. Nande ngintu to saba.
igendo togo sabaneke chikura chiri chiga kuno murembe we want to tell Abagusi we have our own presidential candidate ekero tubwate chiba election age tubwate candidates ya totebiri to wakira chikura and we are asking our people what respect almost koyo ito nande ngatebire nga is our kingpin asa tebire nga awana buto weti nande ngosaba abantu baito nga ntwancha tumoso this thing has nothing to do omusarabo nyaribo tietwekere bweka egirare go takune bintebi tare go takuna no musikoyo igare go takune bweka ngakibona wansa kwebekera ngo musigo ngo bogoli no yo musike Fred. Okay. Narai gote ben Soko TV Boniface Mukamba Painkiller Kuruwega Kiamatonga Hills Bokera Ward au watu wangengoja 2027 waende nyumbani wote. Ndoko ganya ige 2027 damage omuntu yakore Nyamira is so is grave etaga ni twaremere no mugabana mwaisiki umusike nyaribo onyira bekire Nyamira no bonene botaike 2027. Okay. Na ndege ndongote of course nabwo atobosibore bwa ibo kwenda court we have seen abana barusigu batemire ko hangin but evidence here the case is so tight ikiata nyare kwerusi no enkoti etamo tete pia mwancho muligereri asema mbia bana munagatebi nigo tolina dikyo bagi nindo chebirengeli bino bigendete go chagaiga na bokunyara ko bago twakire seminaro go chagaiga se studio 0788 666663 na mbeye studio na bogo twakire sibi otatebi asoberete bunayo momenyi bwe county ya Nyamira ono igalendo mugabana batebanga obere impeached urusiwe n'aba MCA asabisi sabali geligereti kogenda se senate keragira se senate rende banyara kwa bakoligereri nganga kibako nyara kwa bakoikirigwa ama mochalia nabuna nagotebira sembambia bono nabo gwa kesi imiga igatondete kuligereri emerobeli each county na nemono koranga akitonyara kwa batoko kogenda busi Mr Duke bono iga umugabana inengana twara kwa nere is extensive ne process yerengale ewecha koira chingaki ngikeganirie go stabilize a county government one oigana kwa negenteke no ege tambe ega senator Nyamira muske Kongo mogeni obeire ga korera sana nga areterwe fire senate boni go mupira igora sare igerera kwenda galie amatango de anga nje ndomere fire rogoro bono fire ya tomiru we are watching him very keenly. Okay. We are watching him stand there on this matter. This matter has nothing to do with his ambitions. Like there comes a time. Aye buda Duke gose eye koskedo gi agenda 27. As I'm speaking on behalf of agenda 27, go kwa nando mu Nyamira otanyare wikaga go kwa nande. Aye Duke yo manyane uno mwake kuro Nyamira oriyo chorete senator ngomo debinga obirga oteba ngakienda mbenga tabwati nguru tabwati uweso ono aba MCA bari abera obrem ba korre lore yabo. Okay. Ba tumiro mugako yorogoro mwago mete nuri otebinga bono nchemo kongosa tukite konyegera ndayede ko motebiga ono etukiri ngo ingeruwere. Okay, tigandara iguyo kya kwa nasema bia mwancho muligereri asema bia bono engo to kwa nere mungare biyole ngora bwana bdina gware na esi kapeza ene umungwano yule studio yaku ino mogengi ngingo gwana raigo nane no mojojeri mwaite uziko giri siasa yake na bono iga umugambi unyaribo ase ngiye kubwati ya serikali nane kurumagera abokore ibintu binde ya ekorokana nga taria mo serikali impeachment iria gokorwa ari siasa ya Kenya gwetera serikali ya nene ibintu binde akutari bagusi
Okay, tigadara kubuli asama mochari bamubekirite kero kurigereria service delivery mochonaro ro kubwata naro no utendakazi bwo mugavana turatiga kororekana gutara na nyarebe buna gwatebire umaete bono iyo ntabya kororokana ari ngeringa umugavana uyu ekaba mba mwiriteria esene ntuwa gwatike ibintu ba mwirire to bya bigatuka mbigwati yo atyo ne bo ba ba de ba abune tiriki kuma je gaba ne president ye county okay muno de gwese okay muno kwa kwa abune gaba na vera imoke cho rumonto ba ye ba de na yugutenda kibese na yugutenda agirigacha ye gaba na ne gwati chingu injire yako to tayinga ekorokana siasa ya gusinere obo gwendo bwa musio bwo joro gusimbo bwa taine na manganayo okay Duke ngakyo correspond ninga ni yu litangani mungwano yo okotebire nga siasa gendete liro balia gusi niko bwatene ndagete muburi atebe kenyora garungereke katebe tikinyoro lakini gateba ngo uraga kirisi tatige gento kya montete gotebyo murigererie se mambia bono tarairaneria kiringa kartu gwakira ne simi tutwara maskani tubasukuru tamangana actually ne conversation tubwate tukurigereria ngaki nkikire next go chibosio tuchikoba tokora nyamire itonga kye kogendra ngakikisi ite kogendra na anene mono no ne se county chitomete isquare gusi ne ndende yo mungwano yo asoke soba bwarigeri gipara kiroro gwete kachire aende nyagitari ere angenere dispensary eri yagari aborio ng'amaryo gonaro arigererie abana ba college school abo kenyurukia abo ng'ambarenga barigiru ne county government arigererie abo asakorunga a project nere county government yo kororo amago jangira nere okay Duke ono mugabano kabere kwambire kororekana to you utaligo kolega spine bwenerete nyagusira na kuruche one time na rogo tebanga ofeli county what next is koba le almost Kenya libo ochire senate ya validatory no ne kigambiro gya tebire otokira bone limocho what do you expect kurwaso mugabana oguchikoira libaga na kintu kili vision ili roche nyamire bwente kogenda nero busio one edutagete Intutu wabere togorwa ni uroiro urai ubo because we understand devolution morai ya chete umwana inji ori orense umong no ori orensaria anyore bese yerigora eriye gunansari amaendelea yao korekana rogora airugaria umwana inji anyora machama ya umwana inji anyore chipara chiweteka umwana inji anyore chigasi abana baitari banyore chigasi community yani ari asokuru nararabe ekiroko geri nyamira it's the opposite gentonki injengo wodinde kenyoro keringu no akachi mibero wakara abantu bakuru batenga ki kuru devolution yaje gentonki retwaro re county ya tokolera ari toratebe nga rero county otebenga kurwari go keno ne twaligere tukaro go fix ya matches chinyagitari twaremero bilinere yende akolira alibu na lina got last time no nyase go sire chisemi okay igerongo generally there is a project ya go chokurali out there banga abana okonya bari bare abana bari abataka Nchina mbwate no kenyorokia na ali abana mbara bataka banke na ndabangaini nanyagora no yo mole gari bono nchikulike rie fesi rie abana bange ya ujuruzi abana n'abanyamira osora akesimiga abantu barahodinga ki barabwe kenyorokia kiabo scholarship yo mugaba nankoro mbabu hata abana barororo cause we have seen yago churangiria abana babeka gitisati bana bumbari kurwa senkuru na nyakora no yo mo game ya kwaro akore kiamana ikenda from where you see ikenda koreke ikenene no okengende ibintu byanyamira ibintu byanyamira byo bisugu sinyuntire dio kitiganda igira wate bibwa tesi hello esoko bwakire Rusi Eliogirie TV kire uya soko mabingia ningo to kwanera kya Eliogirie TV yago please emo kwana na Vincent korwa getari mate West Mugirango Gitari West Mugirango babo kirabo
babo kirebuya TV ne nyama ya wodi ya se alitoka the direction TV agere igoro gaki keyeli ogirende KPL yogire TV na litoko kwiguya to arcade bono nchina lego teba igoro ya impeachment ya governor Nyariboge igere biyaka sengencho omugaba nabone county roche county yetu bunere igakende ngeyo kurbaga chagete na nyakarama gocha kende ngeyo kerani borabonde mboyo ono igondo chene emermeine bya tigar woroto manane deputy ge samina soa torre gusina na chenchi county ya sinin okay kora sotilio gire TV agwelire igoro mono soko bwakire bya oyo gakoro kwa honorable Dennis Mageto aspiring MCA nyama ya ward Jubilee Party 2027 ngaki nyama yaga ndete Dennis Mageto nkwale ngalinde nyama yaga ero bya kabisa no drone the ground zote go fort oro tu ward swatri mbogete andi na goki gusane kero naro chumwa we tega bunga batiganda kochake umuzuni ngaite no 2027 agenda 2027 is for youth I really support so long as you what the nini the laws of the country okay njabutimbo ati manganande bono liswaliane nale kobolia of course egabwa sate banga abantu mbaroga mndojo wakulikanga ni ngwa affect yere nabonda support umusikone gabu ngoteba iga tari kuchu affect by election by election ni akarona aringe studio na tebetana kintu abantu banyama yantu maite abantu tuguchikochora bono bune nje ni maite ngo nanjoro umuntu upa nobody will change my mind urwabu ntigerege koskelia kiguchikobara chikura kya nini IPC igo we know voting will be okay amangana yumwa tebiri yomuskenya liba about impeachment buno yote agenda 2027 kewe ka senate no toganyete senate ke koruri you go out obviously a debut nero roe ko baswoni ini e county again okay bono njetino ji anything buno muskago teba tigatubwa tia machiko buna ndreto ko yagwati no turamo nanda asante sana sabunga pisa oyo kubwate sirimbi ya mono muraba ngenie kabinaba soko bwakire soko bwakire buya bwakire buya na kimoyanda ndoje mbyamoyanda segagu buya tole ngakia yogenderete nanje mbiyande diyo gyombangi no ara gurunyangarangani diyo kimbiya mungwana lyango namugwaniri mbiya mono biyo kabisa biyara otebire biyare kabisa bona njengo ase magana ya mugabana wakorte biyamono okay biyamono kayeli yogirie TV biyamono ego raiga sia etuka ya takore tibutai gokora biya okay una bono wise itenjendwete wodi ya nyama ya koru masoka para nero robono una komeruka uchi masosa para ye oto weta okay biyamono lyogiria olire igoro kwegure umwana mungwano yokwano musayo yokoroku what next bono ya ochire buna mogoteba inyare kanu ochire nyamire ngakimwe bono mweta getebe one na ndo mugaba nondo gochigocha na era nabo isiginye gochicha ya eise koba yakorekana boigo lakini nende still nabwate because nero mugaba na boni yomuno tukwana nonye kali beast is means impeached bono chinguru chai chansire okay the reality bantu ndonanye bantu ribari nere banyamungaina ngega banombiyore when the king is naked tell him you are naked nyari woni gare sono and there is no way senate iraje como safe senate ni abantu barari nabangaini basometeri chiko nanda barama chiko gabana yabunite duabwate songo na teme dogo le ipindi ebyo but finally na cheteka
So nyaribo obere ga kolimia mulero yo sana obere ga kolimia. This is the third impeachment. That inga odenga tubono impeachment is the first one to tenga ajete because ya support lakini twararo lira te mugabana ukiricho twarorire mugaka Martin Wambora buna gwateba kwigo muligelio ya mateba ba survival impeachment. Actually in the tanga ni pinya binya libachi kwa Senate. Those people have survived and their cases chiabire yani cherenge chingu sukobwa ekesi gikya nyaribo ngere watertight ekele capital ekelo to kerigereri is a capital. There is no governor now create the chairs eriyoka ge kumutomaka lakini ekero kwa na boigo twarochana no mugabana bwe county ya Nairobi na ile tuwe bo Senate egatoka nganye chi account kuruwe si chi alenga kaira CDN. It was not treated when a capital offense. You see, changing is allowed. You can explain. You can about explain. You can give an excuse. Or there's a reason why doing that. As long as we tajitara asira. Chibeseri gachisirite Nyamira buna to kwa Nyamira we have lost over 6 billion. Jitariana accounted. Chinga kichia mugabana uyu bunaro bisi. Mugabana yaro bisi. 6 billion. Otakunire chitama ili asichire. Auditor general au question chibese chinga njiro chikaini asichire. Ubwatoro bote bumu auditor ngairole. It's here. It's always a public domain omorali. You have to be informed. Even they went to go no bire. I'm sharing with you. Two endo nare okwaneraga. And those are Antonyamira. There's no the fucking dejigo bororo. Ngabono nyaribo orure Nyamira ebintu byatenenire. Life will go on. Nande ntomo de vinga omosaraboye wikabogori and onde bwensyo gochikoba egabana ntori gochikomo sugar court nga tomotige boni gabantu baramukiri wikakorera abana inchegas onye tokora mwana inchegas. This one will be an example, a serving example to any incoming governor nga wikaske enibo yabana inchi wikakorera mwana inchegas. It's not a favor ikerocho lide as an elected member waja wako re project utaita wake ruchingo kwani ediso ni ocho rene haki ocho tenge punge. You are supposed to work for mwananchi. Those are not privileges to romo punga kwa naboga jekerasi once wake kubanga na gachire birasi kwani why were you elected kwa elected yokon wacho muligereri nigwete ndio kyumbagi yako buli amaswali amanene akoteba ngankie kara wachore twekera kwanyoreri baga ndio kyumbagi boni gakware kwa bo mugabana bwe county ya Nyamira karasora igena nga kwabera mugabana bwe county ya Nyamira nkikiale ngikiabwa ngo fix imechandere Nyamira ne menge and it needs someone to all competent and qualified. One origereri chi priority chire county. And ekero understand thing a devolution inkie bwende gokora. Devolution is changing the lives yo mwananchi. One kurwega bane yaso ete egas. We have never got an investor or kora a project even in Nyamira. They are investors. No what investors bali ora tebi monto nga ki partnership inchenye gene tengo sampe mugabana turaba na nditinda amanyekirika kia of course. One there are many investors. Yani ungege ba invested in Nyamira. We have a number of projects. You know everything ego ba consumed in Nyamira ego gorkurusiko. Are you aware of that? Gendonkeyo Nyamira say akenye ego gure fit. No, most of the things be likely I talk about matoka tokulia taligoruziko isikali ya goru matoka ya ito we can add value in it. Matoka ya into a road. We have seen some people back across wine out of matoke, crips out of matoke. You are not supporting these farmers. Two, ekerona akwanirete dige nandreri ko you are manga. I told you a whole factory area 3 vaga ekoja ya korora marabali on speak rugari ebirasi ebyaji koroshe birasi onye mndio mugabana uri alengo mungaini you cannot sign a deal na aba China bali ngabako wao 20% 10%.
vaira vachikorose risiko. You discuss with them, tell them. But rendi mate binte biri no nya yo sign the deal but abajane mbara baguru kunga community. The community, engage the community but tevinga, and I even asked the member of parliament nga enere a resource nyamire bwate. Can you fight for your people? Negotiate with these people. Let them banganye factory eri yabukuruga bapeke factory eri manga gari ekiroba sentri factory eri manga titairi jirichiro sigunyamira gari abana baitu banyore chigas a community eri around ye koreki bone kiroto konyeya twaira we are just digging living ye community chandegete exploiting our people odete yo bakwanera you see ebine bintu tubonete korigereri to make be economic effective. Okay, bwacho buligereri asemambia bono bonna gotabiri ni gotole na Duke Mbagi nigagendete kuri birengereri byaya nemo no kubwatekana no korusigwa abisi wetera asekura yaba MCA be county yuba mu ruseti Amos Kimomi uyo mugabana we county yu nemo no asagendete gotebanga ni gabwatama mo chasibiri yaligereri nabako nyaraka wo twakire simigo chagega se studio li nyaraka kuri birengereri byage tujara ko batoko gendera bosio lakini ntagete toiro mutimo kumosini ni tokoira na nindo je chisim chino tunyal kaba toko yogendera ko kwana asenkwaneye doche yale treliberera nindoche chisimigo chigendete gocha buna tokuru mutimo ko igango bogoli ibere na ndendara igunga inkikeli Duke yakwiraneli Duke nindoche chisimi chigendete gocha chigendete gocha sobonge. Omwancho mugere bwa Soko TV ngeta sengi Soko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwansi korwa se bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili tindi gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogus Eye na Soko TV oboroso bomogusi. Mwanchu muligereri ni gotogendete gukwana na Duke Mbagi oyore muteneri bwe kyombe igoro kwa agenda 27 Duke kwa rero buna bakubuli timing nere bwato muchando sana. Yes timing mino yeligereti kiro monto bali kireche message ga bateba obochori mboro bokebole bosiaiga nande obochori obekera boro bosiaiga bocho korekana mambia bwabwatera ni guna association Elia kabere emiaka nera ya minyokire ya elso so oko minyoko ko bateba nga nigo watch it at the wrong time. You know kero muntu na watu bosbari bugaye and according to the constitution tebu at timeline impeachment era impeachment can happen even a week to election. It doesn't have timeline. That's the constitution it go to make. Two indagete tebi one abana inji banyamira kero kende
ndogo kana maybe serikali ne bwato ko kwa as impeachment I cannot prove that but igo onye ya tokonyere kurusha mungwano oyo into you have seen that we started this journey long time ago daringa igoro tuansete lakini onye ke bwate motive ya bonera sokorusi asokotaka ko weekend Matiang'i. I want to tell them that is the wrong approach nga onye mubugetenga igonya nyariba wa impeach dinga ne affect Matiang'i. That's a long notion. Matiang'i is a presidential candidate. He is not fighting for governor. Nande intunga bagusi, we are telling even abaraya abandinga come 2027 if you are not supporting Matiang'i, you are going home. Tiara kuli munga yawasa inka bora nere ngo support ya nege ngirende ne democratic right na bego toka muntu abwate birengera bya yata go support muntu nde gucya mwini. Yes, ngwekere as a community. As a community to what a chance. Okay. You can make a president. This are not an opportunity. Nkoko denga Moske Uhuru Kenyatta. Na kwa mwenye wa motegere de riare ko ando ve chama ujase Moske Matiang'i. At the thing at team manye timu ngwano no enso. It's because of his track record. Na kina nchere ngonero la save a country to uwanja abantu gete bakego bagoro batumeke ocha gotenti korwani umwana omintoga aringa bayirire segi bono gesieri kiae. You know, these things don't happen elsewhere. Okay. Almost now the case kera almost Keruto akure constituency area Eldoret gari sugoi obwe musiye bwa sugoi imbobe gari tumayenkorora abantu imwe tusiwaje ku campaign sugoi ekintu geko kolekana boni ganya mira nyansiyongo gari nande twatebya abana ba neri Moske Matiang'i yare o asigete constitution asigete chiko abaite freedom ba campaign mbake oborere bwaye kintu kingenya wape nandonsi nande tutete abantu bito banyamira nga amachaya ya ba orokiri omwana ominto come on 27 tikato borokinga Matiang'i nere bado ejogo yarari yagusi ikure is not about abaske bali oroche gari tikure ijire nyamira nande ngode yando bito nyamira rika bantegereta sabare tikure ijire nyamira is between William Ruto and Fred Matiang'i. Abara yaba bakoligi bakyakara nabayiboru bensemeyo nero ko bay briefing gekara tubwate bali bali sensemo yaye itana abantu bamintu biboira umurari yango debi yani chikura chiyo ko runyamira ne OVMCA. You understand? E campaign yegenderete yanya okoreka nandonsi oroche William Ruto na aja Jumamosi omede intention ya bwade adagete gocha a campaign nyamira egaraika garia agasome ground akanyora nyamira gate konyarikana akagechigwa no nichiwe sabwada agatigire mu pastor ali kanisa garia akaira na uchi Nairobi bono akamanya gutuma abachumba aba no baroje the likes of Chavet Ntogoro Osoro they have been sleeping nyamira mbali kuchenjiro yanga lakini birugo by'obwemusiye Yukino na korra nyami na korra. Yes. Na agenda ali sengenyo na ranga ki wona muri abanzire ko lete segi bole geta mura oborere bwa Matiang'i kido ikatoba tobonyera ke babare imbabe kabonyira borere toba serisko tokaba seriake oborere obungu abugara ekara toke bambingo manya 2027 mamira to kumanyanga ekintu Matiang'i akoranga abana inji baito eponas ya bombali kibeza chinge sana kiroba ibiru kibese iki egatoka nyasaye ngaro muyaga leta jiba election kibese kiri cyabu cye bonus nani kigacha through back door nando mondo gara kibese kigacha ningo igoto kwaneke ningo Moske Matiang'i. Okay. Aba nanji badi banya baikerenyo kero mondo najinyora aba nanji ba kero mondo najinyora mate bali bali batari konyara gwita seme gutanya sese aba nanji ba akajisimi boni hotel aba nanji ba nyansiyongo aba nanji ba ikerenyo aba nanji banyamaye abo nte gusoka bagire Matiang'i mbuya muno ekyane ronyegerio motori ebeseri yabegacha igo ebeseri yaja ne yabo lakini kura na watu wazenga kura ipaki kwa Matiang'i
wakul kwa Ruto. Unaona? Igo maambie se ballot elia. Chibicha chiri chiroro. Chibicha chiri chikaroro ni chia Matiang'i. Gento ngo tebi keno murari. It's between Ruto and Matiang'i ni Nyamira. Maambi ngomanya ndore kati ya Matiang'i na Ruto. Ngaki Ruto ara wenya ara we Matiang'i buoye ga kido etore. Unless tore chibarimo. Okay, biyamono diu kinta toru birengeli byo mwali tokoro murubili rero twanyoru asididi murubili no rogo so embeo. Ntiga ndebya bananchi. Wono president twatiokereire. Egende ko mwana omintongo irare. As the by election chigo cha Mambia. It will be between William Ruto and Fred Matiang'i. And we want to send a statement to Ruto that Nyamira is a bedroom to Fred Okengo Matiang'i. Abananchi botu aromorembe na ande ngatoko bwachikurecho totigo mwana ominta enda kambenisco. Onde bwese opinga Fred Matiang'i. Gorgosi. Nko toro operation. Okay. Baende bagorichikura onyo banchire mono. But in democratic right? Yes, lakini bono ngana do draw a line. Okay. Okay, biyamono. Mwacho muligere litete tokole Duke litukulia Jumatatu. Kocha natu litukulia siasa. I think uchakoligere baga uchochiche tokwane tuligerelie tokole postmortem mwenga ki tokora chikura bina chiakoliru biyamono mwancho muligerelia sana mono bali mwanya nako mugutubwate sia murubili noro basoaga iga igo chia tunyora na ndirende ni chibara na cyo chichia gusikira Nairobi biyamono sokonyora libaga na gocha twakwane enkamba semambia bono mwancho muligere ngo sabere nyasa kolende nindo chisimi chino tinyari tikobango chiranelia lakini nende ankyo tonyara ko batukwana nayo biyamono murare. Oboroso bw'umugusi. Ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia osigete gen Soko TV